Gaby Cárdenas nisqata. Pay takiwasun karumanta nisqa, chayta uyarikusun, qhawarikusun imarayku. Kay Luis Miranda Facebookman mañarimun kay takiyta uyarinapaj, qhawarinapaj. Chayman hina ichapis qankuna riqsinkichis kay takiy runata. Tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis. Imapaj pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay yachayta chayman hina riqsinqa kay Gaby Cárdenas nisqata. Chayraykus qankunata mañarisaykichis chimparimunaykichista, qhepakunaykichista, k'askakamunaykichista kay canalman. Imarayku qhawarikusun kay takiyta, uyarikusun chayman hina t'ukusqayta noqa nisaq qankuna t'ukusqaykichista churana chaskisman churarimuychis. Ama qhepakuychischu, ama p'enqakuychischu. Kay runa siminchista wiñachinanchis tiyan, mana chinkachinanchischu tiyan. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista Gaby Cárdenas. Ella nos va a interpretar la canción Karumanta en español desde lejos. Esta canción vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor Luis Miranda de Facebook. También pedirles a ustedes que comenten si conocen al artista, todo lo que sepan en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma busque más canciones para apoyarla. Ustedes reaccionan, yo reacciono, lo que yo sienta o entienda, pues comentaré y ustedes en la caja de comentarios. Empecemos, veremos de qué se trata la canción. Ustedes ya saben que cortó por copyright, por derechos de autor, como se diría en español. ¿Qué puedo decir de los artistas que hoy están incursionando en la carrera artística, pero sus canciones son en quechua? La mayoría de la juventud de la cultura quechua, ya sea de Bolivia, de Perú, de otros países, porque hay 6 países que hablan quechua con sus variantes, están empezando a cantar en el quechua. Hay palabras que se entiende perfectamente, hay palabras que no, son variantes. Lo importante aquí es que sigan adelante, que no se pierda, que la juventud tenga más interés en la cultura quechua, en sus culturas. Solamente así va a seguir sobreviviendo, arraigándose a la vida, como se dice. Por el momento, se trata de amor la canción, ¿no? Más adelante comentaré, seguiré escuchando. Al mismo tiempo, la artista canta con una voz dulce, se puede decir. Pero bueno, ustedes también pueden expresar, porque yo no soy coach vocal ni instrumental, ustedes saben muy bien. Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyándolos, como ha sugerido Luis Miranda. Qankuna llaqtamasis imaninkichistaq kay takiy runasmanta. Kay sipas, warmis, waynas qallarisanku takiyta kay runa siminchispi. Rijch'arisanku, manaña p'enqakusankuchu unay hina, p'enqakuq kanku rimariyta kay runasiminchista. Kunan kay hina sumaqta queribun kay sipas warmi munakuyman uyarinallaraq chayman hina noqa t'ukusqay nisaykichis. Chantapis nini kay phisqa suqta suyuspi rimarinku kay runasimichista. Sapa suyupi wajinita mana kikinchu. Chayman hina noqanchis yachananchis tiyan imachus wajinita chayman hina astawan wawqe hina rimarikunapaq. Chantapis mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika takiykunas karisan qankunapaq tukuy laya takiykunas. Chantapis mañamunkichisman ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaq. Imaynatachus kay Luis Miranda mañamun kay takiyta kikin mañamuychis noqa apamusaq. Kunan uyarinallaraq ay. También, yo creo que se han dado cuenta, está subtitulado. Hay palabras que para mí suena diferente, pero tiene un mismo significado. Pero en el... ¿Por qué digo un mismo significado? Guayucunchis es como decir abrazarnos con cariño. Guayucunchis en quechua boliviano es diferente. Es tener algo más que un abrazo, ya me entiende. Después, todo está bien para que ustedes empiecen a aprender el quechua. La traducción, todo lo que ella expresa, pero al mismo tiempo debo decir, ¿cuántos de ustedes han quitado o han robado los corazones, tanto de mujeres como de hombres? Porque esto karumanta, porque ha vuelto desde lejos el amor de su vida en esta canción. Muchas personas, ya saben, por la situación, circunstancias, se separan, pero si el amor siempre está presente en esa amistad o en esa relación, siempre vuelve a estar juntos. Eso es lo que yo entiendo con la canción. No sé ustedes qué es lo que entienden, pero a mí me gusta mucho. La locación también está muy bonita, donde lo que es natural, ¿no? Es lo mejor, pienso yo. Qankuna llaqta masis ima ninkichis, wayllukunchis nin, suskumuy wayllukusunchis nin, wajina, mark'arikusunchis nin, paykuna wayllukusunchis ninku. Chantapis noqa nini kay karumanta nin, karuman hamunki watejmanta wayllukunapaq nin. Chayman hina sunquykita qhichurqayki nin, sunquntachá qhichuytawan ichapis qhari ripun chayman hina sunqun ukhupi warmi kasan chayman hina nin, ay manapuni qunqay atinichu kutipullasaq nin. Wakin runas kay kawsaypi kikinta ruwanku. Llank'ayrayku, yachayrayku waj suyusman ripunku, waj llajtasman, chayman jina ma qonqay atinkuchu kutipunku. Chayqa sumaq. Imarayku ma wañunchu chay munakuy, chayrayku kutinku. Chayta noqa nirinman kay takiymanta imatachus qankuna ninkichisman, kunan qhelqarimuychis á. Chantapis ima suyumanta qhawamushawankichis chaytapis nimuychis ama qhepakuychischu. Gente, como siempre pedirles desde qué parte del mundo me están viendo. Mencionen eso. Ahora sí vamos a seguir escuchando. Anchata munakuyki, anchata wayllukuyki, tukuy sunquypi kanki, ajinata niwasqayki. Kusisqa kasharaykuqa, imaraqtin noqa sunquykita qhechurayki. Kusisqa kasharaykuqa, imaraqtin noqa sunquykita qhechurayki. Ama qhechuychichu ni piktapis sonqonta, mana munakuqtiykichisqa. Munakunkichis chay arí, qhechuychis. Kusisqa kasharaykuqa, imaraqtin noqa sunquykita qhechurayki. Mana chaninchanaypaq, mana chaninchanaypaq. Tiyaspa noqa suyakuyki, inti k'anchajta qhawarispa. Karumanta. Parece que robó el corazón, pero se quedó esperando, ¿no? A que vuelva de lejos. Qué complicado es el amor. Bueno, ¿qué puedo decir? Como siempre voy a dejar el link del canal de Gaby Cárdenas para que ustedes visiten ese canal, vayan a apoyar, a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir a todas sus redes sociales, porque estos artistas que están emergiendo, cantando en el idioma quechua, se merecen una oportunidad. ¿Ustedes qué creen? Qankuna llaqtamasis kay uyarinchis paynin suyasayki chukuspa nin, sapitan ichapis sonqon suwarqa qhichurqa chay qharikta. Chayman hina qhari ichapis ma kutinchu. Noqa kutincha nirqani, mana kutinchu. Sina chaypi inti qhawakuspa suyarisan. Ancha llaki. Chayman nini k'aytuta hina saqesaq kay canalninmanta qankuna rinaykichispaq, yanapamunaykichispaq, qhelqakamuychis, munani nispa qomuychis, chaskis churarimuychis, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapankichis. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.